kuboinga kwa noje kwa bura. Asante. Karumu ya kwa no kuli. Na tikiru abana kintakana. Kibwa kole kayo kwa legibuya. Bono nyasana watu wake nga mbuya mono kwa bete amurane ukabe school fees ukabe nagira abana bane. Nka TV mero mo kala ni God bless you abundantly. Amina. And reward you. Mo kule makende. Amina. Buya mana suoja na bigira sa mo kanya sai. Mo bitua kwana. Monyole dona. Ekonya watari kwenyara. Na kwa ko sababu ita sama bila Yesu motoria. Amen. Amina. Omwanchu murigereria Oinka TV nebiro binengo kwaregania asenkeye yomongna Gladys asetu ajiteri tangani tugakora umugano igoro yo gutenyara kwaye na koremara amagora atari konyara gutara oigona bwata abana bari skuru abo bono gwikira boniga twanyorire abasamaria baya bakire gokonya enkeye asokorera abana uniform buno butambe tokoteba channel ya Oinka TV nere channel ya onambe yemo egukumanyia kira lingana buna ligwoteka kurwa sekenyoro goika omuchyo monene chebuna butambe ngoro kwa MC Dudus bonongo kwaregania asenkeye yomongna Gladys ekenyoro kya boitangare eza location yelis yego toka ime ye wodi ya Sameta Mukwerero sub county ya Bobasi aiga senkeye ntwageze tukaligereria tukarro mu chandoro kero mugaka bwenkeye nigasire ta semiti nyange 5 yaitire na kumutiga omongino yega aiga Gladys oyo otari konyara kuimoka manyino gutara tari konyara abana mbaro bari goika batano nomo abubaganityo bokonyi ekero baganityo bokonyi abasamaria baya mbale banyarire ko bako bakonya nagati abali babakonyere chi uniform ebikoro to byo kugendera skuru nabo igo endagera gati ebintu binde binge nanye nabo asege kekere bose naende ninchi okorokia chibicha ebuna abana abo babeire bagosokwa buya asogwa egwa chi uniform n'abasamaria baya endagera banyarire ko bakoegwa nabo igo nanye nebesa yanyarire ko bakigotuma cha senkeye asenge nchukero kende yoko ene kinga abana bankonyora nkogendereri bale obugima bwabo bwabutambe na ngina oyokoro ku Gladys nere gukonywa asenchire ya muguseyende eline nere kweigwa ngana bwate kero kende meaning yokoba moyo buna eganeiria bono omwanchu murigereria Oinka TV osakurigereria bono iga ekamera yanesa kumureka uchensemeye nabokorora abana benkeye abana batano nomo abo bono bakonyirwe chi uniform sakurigereria igaiga nabo bote bakebikoro to babekeire buya bagoreirwe n'abasamaria baya ndagira neraria chianganchireo sakurigereria iga omongina Gladys nere onyoreirwe yanka akoba gakobeka nere igiragere obugima bwaye bogendere burunge nere kweigwa buya tingwe bagwakambuya mono asomusubati Emma nabo igo Teresa singincho gokora buya nabarabukwana kinga babwatiria sobwange obugima bwenkeye na kero kende wasiora omugano oyo umongina Gladys oyo bono ogerire ere konyora obokonyi nimanyete mbara bange babwata makongo ao batanya gokonywa
lakini ayo sintobe tukuyekera na chinga gikigendererete ase bono nigo tukurerera baria basoire miguko yabo ngambuya mono asinge njoko nga bakonyire efamilia ye tikanya saba seni na togote babutambe konyo yo mino karoche ekero gwa konyiro yo mino karoche mwanchu murigereria naye nigo ogoseseniwa sebona asige keke kerbosi mwanchu murigereria Oinka TV ndagitego kigukora kichibicha chi abana una basokiruya na kone kunga babikire uniform cyabo asenge ncho yo kone kinga ngo chibale bono kogende skuru na gusoma nakero kende nonye n'ibitabu chikaramu mba bakurigerirwa chianga banyorero kibarabe bago chencha sakurigereria iga mwanchu murigereria Oinka TV aya nara machibu ya baria abatukuruka abasamaria baya bakorere kera keri bakonyara eri kone kinga efamilia ye nkotenenere asenge ncho eyemo guseyende aiga busia omwanchu murigereria oyo no mongina Gladys oyo otabwati okonyara gukoimoka gosegotara igagotema kwagura nonye nabo yabakongu nabana baya baraiga rwalia ono mwana ore class ya 5 na 3 ogokigokora matemu aye omwaka oyo abo igo abande baraiga bebirasi binde bike kogenderera familia ye igebwata abana batano nomo igo mongina Gladys no roche situation yale takonyara gotara osegokora kende yonsi ekibono kyamanya koirera ensemo yane yo koirora nande gwakambuya mono Nyasaye tigagenderere kubasesenia nonde oli oratwara kokani kwaye kogokonye familia ye ogokonya kwao nkwareganirwo chaga iga elinda abana barobanya olenchera bakogendera na masomo abo ikegera masomo na ruka oranyare ko bakugutumika gonchora enseye na gokore binge elinde no musubati Gladys neranya olenchera yo koragera kubeke yangengiya na kero kende kwegendereria no bugima bwaye kirogenderete kurigereria channel yaito ya Inka TV nigo togokoenekeria nga ntogenderere kubwatia emegani nkabone asenge ncho koenekinga ngokonya tole bali bwate amakongu kotole moyo igo togokonyana na ende togokonyana kuturoche igo mwanchu murigereria Inka TV onye naye kugukuno ngane yekero kendo notake gokonya mbwariganirie ase ekenyoreke kia boitangare kike gotoka ime ye sub location yerise yeri ime ye ward ya Sameta Mukwerero sub county yabo basi ye gotoka ime county ya Kisii aiga noenka yo mongina Gladys ne ndagera nera alia kaite kamera ya neba sakurigereria ndagera nera alia ase chimada mu chitene na cyo cyakorire emereme ya kiandage 10 endagere yo nigo yarurwe n'abasamaria baya habuna borobo kero kende barorerenga enkeye netakeire obokonyi ekero tugwakiranga mbiya mono bali bonsi barura obokonyi bwabo gocha senkeye either nore diaspora gose noraiga Kenya noraiga Gusii neba nandonsi ore twakire mbiya mono sana sengencho yobokonyi bwao noyo tali oromo elio bogokonya nabo koendera gokonya enkeye elinde bagenderere gwesukia kero rigereretia aiga mongina Gladys tali konyara gotara bana baye no baraiga Madam Emma na Madam Teresa bakorere mirimo emiya mono tingwe gwakira mbiya mono gekosi gyonsi gya Inka TV asengencho yokane kinga twakorera umugano oyo boikeranu gendera kurigereria Inka TV channel yawo nambe yemo ye okorere megano asobo ime kurwe binyoro ime ogende goika emechi emenene asebono no togokorera abo aseri tukorera ro kurwa senkeye eyo musubati Gladys togotebanga konyo yo mino karoche wikangiro rero gotebanga mbiya mono mwensi pi bali mu aruro bokonyi boino ocha senkeye elikwana kinga enkeye ngotenere nanya nabo omo MCA bwe wodi no mujumbe borogongoro na barabuni autokuba boli asibaberete na barabu okero kende kubara kunwe na barabu atware chinga gicingororo cyogotarire enkeye ne chinga chinde chinyinge kitwateme chando elinde banyale kurwa obokonyi wabo asenge nchobaro nabagambi bacolire eli gokorera abantemeremo nchenkuru kwa MC Dudus.